Ita jongle loi le pai ho toh hung kihou khom le le in. Akivetna hile social media dunga thusei thim mong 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 tauvin. In mun lup muna um hon thil chom chom nasei sei uvin, nasei kau dih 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 tauvin. Thipbeh beh in um uvin lang. Lamkai ja um tah lamkai hen lang abola asei dinga lom in ijakai hin sei tuh le le nan tin. Ibola in muna lup muna ijakai thil nasei le le uva, thil nasei kau le le uva. Ahi dan dan a thil propaganda kichip din nati uvin. Thil chom chom nasei uvin. Dei um lou tah. Thil kisei doh kha diu hiuve. I thina thei u jong kisei doh kha thei u hiuvin. I thina thei u kiti chu galmi ho a kona i lou thi a hon. Thil i sei kha jiu hi. Adih mo ji val behseh jin. Hijeh a chu tua hi live a chom beh a kahin bol u ahin. Hijeh a chu keiho a kona direct a keiho mipi maiya thusei theina ding kanei pouvin. Chutah jongle hijeh a chu loi le pai toh kihou khom le le a chu a kona hi live a kahin bol a. Hiche keima loi le pai mi tampi kakimusah pon ei tia pan in. Hijeh a chu kahin bol ahin. Social media dunga news ho dung i vetna hile thil forward ding na kichu uvin. Hiche ho chacha forward ho chacha ka vetna hile. Atamjo in muna um, ahilouva gampam a um na um uvin. Ipi dinga chu sepai ho chungchang thu ho in mun lup nuna chu akap di ho loi chu nasei um. Sei dinga lom lom sei tauvin. Na kam u kihup thip uvin lang. Na lup nom le kilup uvin lang. Na lungmon na diuva min vol non ipi dinga thil chom chom nasei sei jeng ham. Kei vang chu thingtah se tuni chan geiya ka support pot jing hoi. Gampam a che lang hoilai che hijongle. Ahivanga in mun lup muna um hen lang hoilai muna hijongle. Seidan hi, thusei dan hi, thim u hitiuvin. Hiu ti ta kasei ahi. I vetna hile, jat chom chom sei uvin. Tuta le YouTubers hon thumbnail ho a. Nahsang ho, kap di chungchang thu ho. Hicho sei hiuvin. No sei dinga lom hipoi. Bol jong kibol ponte. Thil hi ahi lou lou pipi sei uvin lang. Thil hi ahi lou khat a kona thil hi adih lou soh thei thil hi he tavang. Non thil asei khel uva ahile duty pum ho ichan geiya genthei ding katoh diu ham gel dom dom tavang. Non thil khat nasei khel uva in muna lup muna um ho nasei khel uva ahile. Government sepai central langa ho, sepai ho. Keiho chunga dan atah thei u chu mi ahilou lang khat na. Kichatna man hipoi mo kakicha pouve. Eivang koi ham i galmi u chu het ngai u hiuve. Hinge abui dungjuiyin, abui dungjuiyin keihon kakhet nauve. Non ipi tile, in mun lup muna chu, nadei chabep uva thil nakiham ham uva, nadei dei nanup nup nasei u ham. Kigel pha dom dom uvin lang hiuvin. I melset mong mong hitai. Jachat jong um mong mong hi. Sanlah dunga oipui ta, ja um tah Sir Tiger in asei chu. In mun lup mun WhatsApp ho dungjuiya, a gam tum kimu lou di, kimu lou di ati chu geldoh uve. Ahilou di poupou sei uvin. Tun lha WhatsApp ho kasim kha be ji lou hi. La tujan chu kavet le le kana hile. Kavet le le uva hile. Dei umlou tah tah thusei doh aumin. Duty muna ho oimo aumin. Ahilouva lamkai oimo aumin. Ahilouva hile. Mihem chu thil ibol a secrecy ngai ahin. Ibol di khat chu thipbeh beh na kibol ding ahin. No sei kau le le no mu chu na ding lampi khat cha umpon. Thipbeh beh in kimu uvin lang, taona mang uvin lang, nabol thei pen u bol tau. WhatsApp news ho, dung ho po, imo sim sim uva, thil imo post post u chun eiho dinga, ichan ham khat na, lamkai dinga jong ichan ham khat na, amau bing hi chu. Thil hethem dom dom uvin lang hitau. Lungset le khoto tah a tuni chan geiya duty kim vang, mipi hi nalungmon diu kidei jeh a um ahin. Khat le ni a kona ahi, mi tampi a kon hipoi. Thilsoh hi. Chutah jongle WhatsApp ho dungjuiya thil forward ding nakichu ji uvin. Apha chacha bou forward ding kichu tauva. Fake news ho bou thil hung ahi jongle a forward ding nakichu uvin. Ipi tile ahilou lou langa thil naso so ji ung jiu ham. Na melset mong mong hitauve. Gangchal a ganna thei pen ngauvin. Lamkai ho oimo ngai lou pi, galmun a um ho oimo ngai lou pi, keiho kabol bol katoh toh ding hung kitoh toh ta. Ka lamkai hovin ahet soh kei nau chu. I lamkai hovin ahet soh kei nau chu. No in mun a um hon thip beh beh in kium uvin lang. Apoimo ahile nin call uvin, akoi koi call uvin lang, loi le pai na sopi na sanggam nanei ho. Ipi ti ti na mo na phat phat na va mo, hiti abui ahile so chu khoh lou pi chu meng. Amaho a kon in nan call uvin thil khat akisei ahile. Thalchang khat chang ni ging tai min ati ahile, news ho pouva, fighting serious tah a um tai ti ho pou nasei uvin. Ahilou lam peh beh in thil hi ichisah uvin. Hinge tu naicha thilsoh chu kilunghempi mama kipuna mong mong ahi, ithengtah sei dinga. Hoilai lai mun hijongle, duty mun a um hen lang, hoilai hijongle, ipohnat soh kei u ahi in. Ipohnat nau chu ipi a ibol u ham. Hiche jong hi social media seithang le le ding ahipoi. Akibol ding pen hen, akitong ding ipi hijongle. Hinla, eihon achom chom in isei uvin, isei kao le le uvin, isei hoimo doh uvin. Kap ding ti cha cha ho khu. Kap ding ti cha cha ho hi. In mun lup mun a thip beh a um ho hi kit mai thei ve ti kikhol khol le. I nampiu natna freedom of speech inei vang uva, India in constitution a freedom of speech um vang a chu, eihon idei dei uva, thil hi idei dei uva isei thei diu ahipoi. I lamkai diu jong igel diu. Duty bol ho jong ichan gei a, athasetna thei, kiseidoh thei kha em ti. Hichan gei jong igel ngai u ahi. Keihon duty bol hon ban thu kasei uva ahile, mipi a di chan gei kihou ma gampam a um isopi unau chan gei dinga, angaima u kisei kha dem tia, idipcha a, hiche ho kisan gei jong ki control ahi in. Hijeh a chu akisei, kasei nompi pen khat chu. Gangchal in ngah uvin lang social media mandan thim u tin. Hitia duty bol ho maman kahin pho ji lou uva ahile, kahin sei ji lou uva ahile. Nanah tah cheh cheh uvin. Hijeh a chu hiche kisei ahi. Natahsan lou uva, kei bou seh seh natahsan lou, loi le pai hon kahin khop tup ding. Kasei khom soh kei diu ahiuve. Mun chom chom a loi le pai um sopi u le nao, frontline a um ho jouse mi lalgam ahitan, cholgam ahitan. Tohgon ipi anei u ham vang, keiho chan in jong kahepouve. Ahelou, amun a um hon ban kihelou uva, in mun a um hon ipi dinga nahin seidoh soh kei, thil ahilou lou nahin sei jiuva. Isei ahile propaganda ahi nati, no propaganda jou thu a kichep ngai lou pi. Hinge kah kah chu ngai jina chu, ahivang ahi di dol dol thil khat um chu la. Tua i message ho hi adih chan a lai hon kasei doh nom lou pi chu. Thil kisun ho, kilesah ho kivetna hile. Thil hi ipi ham ti kholtoh masat ngai ahi in. I kholtoh jou teng jongle i lamkai in thil aso lou uva ahile. Thu le la thil mo so so bol lou ding ahi in. I seitoh mo kha uva ahile, jat le nam kikah jong i kibuito nau i seitoh kha thei u. Hijeh chun alim thei ngan ihi tauvin, thuso bol ho hi. Alim thei ngan in nan so uvin, alim thei ngan in na forward u hin. Hijeh a chu, neokhat jong kichih thei dom dom uvin lang hitauve. Mial jong mialset mong mong hitauve. Puhnat jong um mong mong in ahi. Duty bol lou ho cha cha na dei dei na nop nop na kisei jiuvin. Jan a dunga kasei jong in. Anom pan, kigal kap man, kinai kap hen lang, ipi hen lang, kikap phot phot na khat na la, na bol diu, na toh diu kibol tauva, na phun phun sang me taona kibol tauva, taona nei tauva. Tu dinmun a kasei nompi pen tah khat chu. Sum tu i, atamjo hi athase e ti thu hi kija ahitai. Akoi koi finance ho a kon hen, akhat ho a kon ahile puhnat um mama jing. Thase thei hi nai pouvin tu hi. Hapan jo ipan diu lai tah ahin, kasei jing bang in thilpha ibol ding ahile, ibol ding pen chu, iga pehdoh phot phot nai le, alutna ding khol ngai tapon. Hichea chu, neh gu, chah gu, bol tete um a le ama chunga chu thotho ding ahi. Hiche chan chan ho chu, koima chan puhnat jin vang isei u hi ahi nai. Hichu chu min kikoi tante, min pi in social media man dan, themmo mama jing uvin. I themmo mama jing tauve. Hijeh chu, kapuhnat mong mong u ahin. Duty mun a um ho hi khenkhat hi mun hinge mun nop a um jong um na chu. Mun nop um hen lang mun hah um hijongle duty hi thotho chu. Ipi tile eiho hi, iti lom lom a hi social media mandan ithip lou uva. Social media dunga, tuchung ho, dung ho pouva, social media a thil kisei ahile, totna pouva, thil khat serious tah a min khat ahile, thil khat toh tekah totna sem jong i um kit uvin. Hiche pi hi ipi ti Pathen phattheiboh ichan diu. Kikhol dom dom uvin lang hitau, in mun a, in mun lup mun a um ho. Tutah jongle neokhat chi ngai ma hi uvin lang. Neokhat kahin seinom khat pen chu. Mun chom gam chom a um hen lang, khosung veng sunga kona hijongle, sum natu, sum tu chungchang thu neocha khat keima het kham hin seile. Sum hung kituh ji ho, hung lut ji ho khu. Ipi jeh a meichang lhasam ham, ahilouva ahile. Ipi jeh a meichang kicho lou ham, ipi jeh a meithal kicho lou ham, tin gel hih tau. Thal ho khu man lhom hilou pi chu. Mun chom chom a konin crore 2 crore 3 dongdoh jongleu chun, khatvei thot in, koiman ngai ma hih uvin lang hiche. Ijeh a chu, sum hi tekahna bangin crore 1 crore 2 hung kithotna hijongle, gel lou chun thal khu man tam chu. Thal khat in, akah khen khat in 7 val, 8 val amat, ahoi langin. 5 lakhs, 7 lakhs, 8 lakhs ho. Chutah jongle 3 lakhs hung chom nai. Hijongle aman lhom cha cha hung chom nai. Hijeh a chu, hichu ahin tu ji teng uva ahile, ahi dan dan a khatvei firing ho aum pou um a, ahilou le nivei chomkhat um a ahile, oimo ding, tu i kioimo to phat u hitapoi, i kioimo to phat u hitalou pi, i kingailut phat joh u hita, i kitosot phat u hita. Hichea mi momo pa, neh guh chah guh bol nalai pa chu, achunga Pathen in thutan thotho na ve ta. Nampi sum neh kiti chu, koima phatthei chang chom hi ve ta. Hima, hi kasei nom pi, hiche ho chan chan vang chu, puhna vang, i tu dinga lom kituh te. Meichang gel uvin. Tulai, neokhat hung kim in, khang kit ham vang khe pon. Akhen khat chu 250, ahilouva ahile 350, 400, 500 hithi um ahi in. Hichu khu neokhat jong het khan dom dom diu ahi. Sum i tu tu jing vang uva, non sum na lo thei u chu, keiman cheng khat cha ka lo thei lou piu theng tahse ta. I pankhom u hi chu, non jong namna na toh u, keiman jong namna ka toh u. I boncha kei uva namna i toh u. Pathen in eipeh sau i gam huhna dinga chu namna i toh cheh u ahin. Non sum le pai a na toh u, keiman tha le junga ka toh u. Tha le junga duty bol bouseh ho bou namna tong ka hi pouvin. Sum le pai toh, chutah jongle, in mun a jong, buhon, ijakai ho jouse hung kithokhom soh kei teng uva ahile, i boncha kei uva namna tong i hiuvin. Hijeh a chu, kioimo tona hi ho jouse hi pailha u tiuvin. Amin pia tuni ana kalunghanna u chu adang hipon. Social media mandan chungchang thu a WhatsApp ho, Facebook ho dunga totna ho pou i bol uvin. Nam chungchang thu ho totna pouvin i sem uvin. Ahilouva ahile, ahilou di poupou kap ding i ti uvin, i sei uvin, i sei kau lele uvin. Ahilou di poupou group ho pou a na ki forward, na forward to lele uvin. Akana ding khat cha um poi, hichu chu ipi ahin lhut dem. I del u muna di hilou pi. Eiho dinga, eiho dinga hahsa joh hi bou chu meng. Hichu chu thengtah kasei hi, koima cha in, keiman hichu kajah jeh uva chu kalung neo diu hi ahipon. Amavang eiho dinga joh a danger ding khat i kisei kha diu ham, ahilou di khat i kisei kha diu ham, ti chungchang thu a joh a kasei u ahiuvin. Hichu ajeh in vang akilung neo poi. Ajeh chun hinge akihethem nai, mipin lunggel asei ding ahi nai. Ahilouva ahile mi chom chom a kon nai tai, lunggel sei ding chu ahi nai. Tua min pia kasei pen chu social media i man teng uva ahile, neokhat ding chang u hitiuvin. Hiuti tia tipna hung kit kahin nei u ahin. Kabon uva kasei lou jeh uvin, aboncha kei uvin asei uve tin sei lang. Boncha kei asei sang khat le nin kichih chom a sei chu pha ahi tia. Mi tampi um a le, thu tam ahin, mi tampin thu sei ahile, kisei khel thei ahin. Hijeh a chu, imalam hinkho uva, ipi ti le pan ha ilah joh diu ham, hijeh chun, sum le pai tua pang hong, sopi u le nao teho lungset tah in thase pou tiuvin, i kithokhom jing diu ahiuve. Nom mun chom a na um vang uvin ka oimo pouve, a oimo a um jongle lunglhadai hiuve. alung lhadai thei hipouvin. Keiho duty mun a um ho jong hi, akah le min ihouset jiu ahin. Angol e ti pouva min ihou u. Ahilouva jat chom chom a min ihou jiu ahi. Hichu ho hi ipohnat soh kei uva, min ihouna ho hi ipohnat uva ahile, hatna umlou ding ahin. Ilhahsam cheh cheh diu ahin. Min ihouna ho, eiho le eiho kikah joh a, ikihousetna ho joh hi hatna joh ahin. Mi na chu kah koma ahile, kinel kibou, ahilouva ahile, kinahna kom jong um inte, ahinla hichu chu hatna joh anei ding ahi. Hinge, ipanna thei cheh uva ipan u ahin. Hijeh a chu in mun a hon jong, khenkhat in tha vat te, ati ahile, khat hung kon u, ahilouva lampi vat ding, lampi suhtheng ding kiti ahile, lampi suhtheng loi a hung loi jong um ahin. Hitia koima chai a-ong aumpon, hijeh a chu koima anomsa ding aumpon ahi. Hijeh a chu ibonchauva kei uva ipanna thei cheh uva ipan soh kei uvin, sum le pai, tha le jung a ijakai. Hijeh a chu ilunglhah daina thei diu ho jouse hi, eiho kikah a ho hi, lungset tah in seipou tiuvin, eiho le eiho kikah a thasetna thei ho hi. Mipin iha sei uva, isei khel khah uva ahile kasei bangin, ahilou khat ikisei khah diu ahi, ahilou kati chu, igalmi teu chomin kikoi tale, central langa kona ahilou khat ikisei khah diu, ithusei lasah ho hi. Tulai hi, ahoimo cheh cheh in. Ngai ham u bel, ilamkai in ipi agon em. Ilamkai chu mi thei henlang mi mong le, itosotna hile, alampi pi hung um a, lamkai hung hatdoh thei a, ahi. Asuhkhel ni, abolkhel ni um ding ahi. Chutah jongle, sum le pai tu vang lungset tah in thase pou tiuvin. Sum le pai nonna tu jeh uva keiho kaum thei u ahin. Sum le pai ahung lhahsam ni ni frontline ho jouse hi ikichai diu ahi. Sum le pai lhahsam ni ni frontline lhahsam ding ahi. Hijeh a chu frontline a hi sum le pai ngaicha jing ahi. Kimanchah dan amun a khun hung um leu chun, sum le pai lut dan dan khu, hichu teng chule nahet them diu ahi. Sum le pai lutna lutna, alutna lutna ahi. Hijeh a chu kataona nompi pen khat chu, thil hethem louvin thu mo sei sei pou tiuvin. Ilunglhah daina diu ho jong sei pou tiuvin. Ihatna diu joh isei diu ahi. Tua hi nang gam kei gam jong koima chan jong atamjo in ati tapon. Hijeh a hi koi koi chom chom kingailu tah a sopi u le nao thisan khat banga kiumkhom soh kei ahitan. Hijeh a chu malam hinkho hi tua hi tohgon ijakai hung kinei jongle anop anop ding ahitan. Nang huchi, kei huchi kiti pon, amaho, nangho ti aumpon, thakhat chan a kikilha khom a, ikimuto jongle iloi ipai chu iloi ipai a kikisin jing, kingailu to dil dil ahi jeng tan, hijeh chun lungset tah in frontline mun a um ho lunglhah daina ding, lungthasetna thei ding, hingin hein sei ji nauve, asei kha na um jiuve, ahivang khoh kasa pouve, mihem hina a chu nasei khel u chu kingaidam tun, ajeh chu keihon jong kasei khel u um ji ahin, khat le khat sei khel um ji ahin. Hijeh a chu thil hi lamkai ho a kona, amin pia lamkai ho kona thu potsah u tiuvin. Hinge eiho kikah a khat le khat hitia kisei to piu chu akhoh poi. Isei val ji teng uva ahile, ahilou ding thil asoh ji e, tia chu kahin sei ahin, koima chan gel khel hih uvin lang, la khel hih uvin lang. Akisei, kasei ho jouse chu pohnatna jeh jong ahin, ajeh social media hi hithei hen lang hile ban, tu dinmun a phat on nei atamjo, ahilou vai le English lampang hen lang, Kolpao hen lang, athem tahtah ho, ijakai, ahilou vai le current affair hen lang, ahilou vai news ho dung, ahilou vai thil chom chom ho a kon, ahilou vai le law and constitution ho, thil ijakai hethem ho hin, hithei leu chun YouTube ho dung ho hi amin pia, chun thil ho hin abol u chun mi hithei lou ahi, non hithei hen lang bol u leu chun deisah a um in. Alhangpi in thusoh lasoh ho ivetna hile, eipao ngen a ki update ngen ahi, atamjo ahi jin. Eipao ngen a ki update ahi ji jeh hin, alhunna ding dol alhung thei ji pon, thusoh lasoh sim itam tauvin tu dinmun a hin. Amavang hitia national news ho a kona kilang thei ding aum pon, atamjo hi kavetna hile. Hijeh chun, ahithei a le ban ka channel jong kaphal jing ding ahi. Anop le report piuvin tin hitante. Asim seithem uma channel jong ken jong hin kimang jing kakah le news update na ding hin mang nge tia uma hijongle. Bol jing ding. Monetization a chi in hicha chu ads ho umlou na dinga chu chisah lou thei a off thei ahin. Hitia chu amang thei jong um. Amang ding um jongle khoh kasapoi a, sit le sin tin nampi a dinga hi phatna hile. Hijeh a chu asei thei ding, asei ngam ding um phatna, asei ngam ding kati chu. Eihon isei ahile thengtah a sei dinga chu isei khel jong tam thei ding ahin. Hijeh a chu aching athem. Lekha lam pa ijakai hethem ho khat in phatea sei thei ding um ahile deisah um mama jingin. Tuni lah a ngai ho lah a, asei nom, abol nom um ahile thengtah kasei hi ka channel kapeh jing ding. Kapeh kati, kapeh ti chu ken jong kaman ding, aman jong aman ding. Hitia aman thu sei teng ahile aman thei, monetization vang off thei ahi, an khoh poi. Akah tam jo hi ka off ji ahin, tulai hi alhangpi a ads ho um teitei ji ahi. Akah ning noh ding ho khat ho khu kavet jia khat ji teng ahile ads ho ka off ji ahin. Monetization ka off ji ahin. Hijeh a chu tun lah a kasei nompi pen khat chu, lungset tah in aman dan ijakai them u tiuvin. Koi chom hi pouve. Eiho kikah vang kinahna, kibouna ho sei tapou tiuvin. Nang Thadou, nang Paite, nang Hmar, nang Simte, Vaiphei, Zou hitin bonchauva na, ibonchauva ikihou le unau khat ihiuvin, sopi khat ihiuvin, thisan khat ihiuvin. Nang ama aboi ahile ken kakithopi ding, kei kaboi ahile aman akithopi ding ahin. Hijeh a chu hiche chu kahin sei ahin. Koima chan lungphatmo nan gel hih uvin lang. Puhnatna jeh a jong chu kahin sei ahin. Hijeh chun lungset tah in gel khel hih uvin lang. Malam hinkho a jong kithokhom jing u tiuvin. Koi chom um pouvin. Gampam ho jong hapan in pang uvin, chutah jong lekha sim hon jong lekha ha sim in sim uvin. Nampi man thei ding, nampi a ding khat hung hiuvin. Tua ho alhasam e tia igel khah uva ahile, mabana khangthah te ho ihiuvin. Lekha sim sim uvin lang. Ijakai sim thei, abol thei in bol uvin lang, company a natong thei pipi in bol uvin lang. Service nei hon jong, sum le pai tu in thase louvin, hapan hung pang jing uvin lang. Kithokhom jing u hite, tia kahin tem u hiuvin. Keiho duty bol hon jong kajo chan in kaloi kapai. Hihen lang loi le pai gol ngai chang ho bonchauvin khat le khat hung kitilkhou to jing uvin katiuvin. Hapan a kahung pan ding u hiuvin. Tujan a phat chomcha kahin sei chu, koima chan lungset tah in gel khel hih uvin lang, maban joh in jui tiuvin ahithei chan in. Chutah jong iloi ipai, thil forward le le ahilou khat ahile. Lungset tah in hiche hi ana kisei hilchen to le le u tiuvin. Thusei le sa ithip lou uva ahile imakho u. Ichan um khat na, ajat chom beh khat na, hung lengdoh thei thil isei khel le che thei ahi tia kahin sei ahin. Hinla hiche jouse chu abonchauva detail a kisei thei lou hi. Eiho hi detail ingai ti ahiuvin. Ahinla detail ijakai sei kit uva ahile, thil ijakai chu ahilou lama hung che ding ahi e. Hijeh chun lunglhadai pou tiuvin, athase thei jong ihi pouvin. Akichihchap dingin thu akisei nom in ahinla akichihchap ma thu kisei kit na hile. Ajeh chu tulai eipao hi, hiche chom chom um hitan, akichihchap kisei pou, akisei thei pon hijongle mantuh jing uvin lang, social media, Facebook, WhatsApp ho, admin ho, lungset tah in kataona nompi pen khat chu, nan gam ngah ho kataona nompi pen khat u chu, lungset tah in, lungset tah in, thil ho hi min ahin post ding ahile neokhat check jiuvin lang. Alhangpin tulai boi lai hin news group ho chu amin pi a kasei nompi khat news group isem ho chu personal chat in ho a khun koi pou tiuvin alhangpi in aboi poi, only admin can send ho a hung koi thei. Aboina um ahile admin ho hin dong uvin hiti toh. Post ding ahile admin ho thotna hiche a kona chu admin hon phatecha sema avet sui le inampiu jong ichan ham khat a hung nop chom ding ahin. Eiho le eiho kikah kiboi ho jong hung nom chom ding ahin. Hijeh chun kataona nompi pen tujan a hiche chu ahin. Kilungkhat, kipumkhatna dinga ngaichapi pen khat chu kisei ngai hi ahin. Kisei ngai utin. Tua pat in thusei le sah neokhat kiching thei jep u tive. Koi chom jong hi pouvin, kei jong na naopau, na sopipau, na u na nao, khat na khenkhat a u hin tin, khenkhat a dinga nao, khenkhat a dinga a sopi. I bonchauva sopi khat ka ihiuvin. Koi chom hi pouvin. Kikhen thei jong ihi pouvin, i kinah na, a kah le kibui bui ji vang uvin. A kibui ho khu ipi jeh a kibui ham tile social media i man khel jiu va kibui hi. Lamkai a ho lungsatna, lhohsatna i pe kha jiu hi. Hijeh chun maban a chingthei taute, tia kahin sei ahi e. Comment chu, jua chu, ken lhangpi a comment ho kan sim ji kha ji lou, so sorry hi in. Boisi Khongsai nilhah pha, nilhah pha. Ho hoi ho kip adi e gal kun lou lupmun a phone choi ho in. Vai ahom lai si in i hahsa uve. Joseph, good evening, bro. Good evening too, bro. Joshua Pangamte, Meitei ho hal tau. Oh, masi ti a chu, oh, la lam nga di. Journey with Jenny Neisom. Ipi jong hi ba gal kap lou ho va. Ho hi. Ma jing ma kichik jong lou ma san. Hana bol doh ngai poi. Bol doh ang, lunghanna dia bol doh ngai poi. Hiche hi, lunghanna ding hi nge mipin asei doh kha um jongle thengtah kasei hi. Kei vang chu lunghanna in kasang ji poi. Loi le pai tamjo min hethem jo ji in. Ajeh chu nangho napan jal uva, min nangho jong pan nalah jeh uva chu, napuhnat jeh uva chu thil nahin sei kha jiu. Hinla kisei nompi pen khat thusei lasah dan chingthei u te tia kahin sei jo ahi e. Vava nasei di e, adi e nia. Ama hangpi abon chu kei kahin sim poi, ajeh chu live a khat la thudoh ladoh ho hi ol chan hin bol nau tiuvin. Tua hi amin pia kahin bol chu hi tua ka kisei thil ijakai kichih chapna dinga jo a kahin sei in. Lungset tah in tujan a kahin sei ho chu koima chan gelkhel pou tiuvin, agelkhel kha um uva ahile ngaidam kahin thum uvin, malam jo a jui cheh u te tia tepna le tepna kahin nei ahi in, i umna mun cheh uva taona in kigeldoh to jing utin, taona lhaso louvin, taona thase louvin, taona in pang jing u hite uve.